Ine bakithi niyasithatha ngesiswati sethu ingane sifake wona lamahiya nemihelwane nako konke. Ingane letikolo sifakile enhloko odijijele bomake baqhube emasiko. Kusukela endvulo solo bahamba ngawona lamasiko awugiye ngishaya ingahla ngibhekele ngingumxolisi the poet. Ngitawuqala la ngidile khona. Ukhona sonkodwa kulesikhathi sanamuhla ngani sigqoke emajobo solo siyahamba ngelisiko lethu. Naba nabo make bayehla benyuka babheke emagwanini nakuphi kuphi. Ingcwala solo ikhona ngixolisi the poet angishaya ingahla ngibhekele. Wena kaMswati ngayingongone emdlonga ngwanele buso thoma kaGodolo bebahlala ehlala. Uma ngochoba khona bakamisi. Anginamantsholo uma ngeleyo naphakathi. Ungalela na akhawunti athi ngisamcolo. Wena bembe waphuma la ngithi ngizabatalo. Lona lesiyashona ngoba ngiyithathe khona emalangeni. Juba la kuthatha la isengila nje esikoleni. Ungalele kuFamswati wasibayidlaluselwa. Wasayibamba ipenseli. Ngisho la gaza ngayikhoza kitchen. Ubona bodla shawo tilwanhle. Ungakwata amantama lona live kaMswati. Timbi bataphuma kusabalala. Timbo lesithela imbunzini. Apha emzimba. Tathi bona ingwenya amehlala umbutho. Wena ke ngikhombela ngakangwane. Ilanga laphuma lapha etsheni kaNkosikathi. Ingabe sasekhaya sithapenda gijama ntotala bonini emakhaya. Ingane baphuma ohlone etikhala maguma. Makhosa TV ngonya lemunye lapho seTV yakhona impunga. Umveva kwithwasela usaseni. Awuhlali phasi sabantu impunga. Sitshele mhlophe uhlula mama uthutha. Wena msakahika yimla ekhaya zothapeni. Wena waphuza semkhoneni esatandleni. Uthuma wakho umsatimente somhlaba ongkhana. Ungabathiwa bhodle sikhatla ndvala lombi. Ungabasemashela kanza phuma umoyitela. Unomashikizela ngwana kusho kumhlawula. Ungalele ngiyase lapha imali ngabe sengancane sifana nhlebha gola ngisho kuleli thulo lezinola ngani kwakho esikhotheni wena kangikhokha abhunya abafana basemasotsheni inyona nami emabizayo sabele inyona bhuna amazazo khona zimpilo nemambala mswati babamhlohlu babele izinkomo zakho kwabankonda bona zindida wena benggenulo amaguma angani bosaba wahawula ngisho kulo eliphombo lengongwe nangwa lesitopholoti wena benswathi ukhabela abamvuje ngamathanga wathakaza ke mswazi omnyama labathuli wabasho uvuma uncwala wimbube ngonya ngidla amathole zinyathi wethe wena waphakathi wena ngazinyathi kulamisa kule nzanzaneni ivi bakusaba betivule betifa
Etaliyani, sabuye ita. Etaliyani, sabuye ita. Etaliyani, sabuye ita. Etaliyani, sabuye ita. Impumelelo yesikole ipasa njalo sesekulu. Impumelelo yesikole ipasa njalo sesekulu.